jari manih, cincin langkek dirantai urang, apo ka tengah sikalindiang. Dek ampu tangan bacaliak sajo. Dek ampu tangan bacaliak sajo. Oi, batandak samalam kini pasanang ati, dek urang banyak bagurau awak samalam ko. Kok dietong-etong nasib laki-laki babuek rumah rancak-rancak, tuo di dapua dek dai. Oi, bagaluangnyo, tuo di dapua bagaluangnyo. Ai, ai, oi, oi. Oi, dunsanak, tarimo pasan ka Padiang Antiang, lagu banamo Simak Kandetang Sarato Saluang, untuang sanang mamak mandanga. Nan kok gabak turunkan hujan, andikkan badan nan malang ko pado manjadi batu panaruah. Nak sanang ati uda nan tingga, nak sanang ati kanduang nan tingga. Ah, ko dari Mail Bukuluak, naiak ucainyo. Ah, bawa-bawa ya, bacangkuak dek. Ah, naiak ucai je. Bacangkuak dek. Layaran, ya? Ah, jan sampai duo baliak, eh. Tambah 50 lai, nyo, murah bana 50 tadi, nyo, 100 ya, ya, tu besok naik ko. Ah. Naik lagi, cai. Alah, pelayaran, pelayaran. Oh, den tiko ado dakek banda, den dakek banda tu. Storing, storing. Iya. Di mana duduknya dah? Iyalah, tiko. Duo buah pantun. Ndak, siko lah duo. Apo mic? Lagu utama. Ya. Nah, lagu ya, dia minta lagu. Alah, lagu tadi. Pelayaran. Pariaman malah. Pariaman. Pariaman, pelayaran. Ah, tarimo kasih ka dunsanak kawan nan dari Kanang. Ah. Ade, merah bae. Laki-laki. Indak pulo mato mancaliak, nan lupo mangaji, sasumbayang. Nan ko mati padusi masuak narako, salamonyo. Nah, itu lanjutkan pelayaran tadi. Pelayaran.